Bonjour à toutes et à tous, bienvenue au Festival de Pâques d'Aix-en-Provence, où c'est dans le ravissant écrin 18e du Théâtre du Jeu de Paume que nous sommes installés pour vous parler de deux compositeurs de cette époque, Vivaldi et le Chevalier de Saint-Georges, qui sonneront sous l'archet et la baguette de Renaud Capuçon à la tête de l'orchestre de chambre de Lausanne, dont il a pris récemment la direction. Alors pour sa première venue au festival avec son ensemble, Renaud a concocté un programme aussi fédérateur qu'original, avec d'un côté le tube absolu de la musique classique, les 4 saisons de Vivaldi, dont on ne peut que comprendre la popularité, tant on est frappé à chaque écoute de l'œuvre par sa vitalité, son lyrisme et sa puissance évocatrice. Alors entre chaque saison, on aura le plaisir de découvrir les concertos d'un musicien nettement moins célèbre, le Chevalier de Saint-Georges, né peu après la mort de Vivaldi dans les années 1740. Bon, je ne me risquerai pas à comparer ses talents de compositeur à ceux du prêtre roux, mais il était, comme lui, violoniste, considéré comme l'un des plus grands virtuoses d'Europe, et c'était un personnage tout à fait romanesque et extraordinaire. Le Chevalier de Saint-Georges, né en Guadeloupe d'une mère noire, esclave et d'un père blanc, est emmené enfant en métropole où, affranchi, il reçoit une éducation de haut niveau. Il manie à merveille les armes et les arts. Et s'il devient militaire de carrière, il prend une place importante dans la vie musicale de l'époque. Il joue, il dirige, il compose. Il a même failli être nommé à l'Académie royale de musique, nomination à laquelle se sont farouchement opposées des chanteuses, indiquant, je cite, que leur honneur et la délicatesse de leur conscience ne leur permettrait jamais d'être soumises aux ordres d'un mulâtre. Alors l'œuvre du Chevalier de Saint-Georges est tombée dans l'oubli après sa mort, jusqu'à ce qu'un musicologue en 1920 s'y intéresse et que, comme en témoigne ce concert, elle revienne peu à peu sur le devant de la scène.